Аҟәа имҩаԥысит ареспубликатә аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Акзаара Афорум аизара ду. Уаҟа иқәгыланы зҵаарак, атәыла ахадарахь акандидати атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ рахь акандидати рықәыргылара азҵаара. Аизара ду аусура иалахәын ақалақьқәеи араионқәа рҟынтәи аделегациа, апартиатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи ҳажәлар Џьынџьтәылатә еибашьреи рветеранцәа, жәлар реизара адепутатцәа. Аизара ду аусура аартра мҩаԥысит аҳәынҭқарратә гимн анагӡарала. Ажәахә ҟаҵо аизараҿ дықәгылеит Жәлар Реизара адепутат, Аԥсны Жәлар Ракзаара Афорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Ҳаҭыр зқәу аделегациа, ҳаҭыр зқәу асасцәа! Иахьа ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла иқәынхо ҳауаажәлар аиҭакрақәа ирзыԥшуп, агәра ргоит ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа ирылҵшәаны, атәыла анапхгарахь инеип ҳәа, аҳәынҭқарра азин шьақәырӷәӷәаны ашьақәзырӷәӷәаша, ажәлар реидкылашьа, рыбзазара аиӷьтәра зылшаша анапхгара. Аиҭакра ҟалароуп аполитикатә системаҿы, амилаҭтә идеологиаҿы, амилаҭтә уаажәлартә хдырраҿы. Убас, мҽхакы ҭбаала Аԥсны аԥеиԥш иазнеиуа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩахь ҳкылызгаз ҳажәларгьы. Аамҭеи аҭоурыхи аҵыхәтәантәи ахҭысқәа лабҿаба агәра ҳдыргеит аӡә ихала имацара илихыз ахырхарҭала аҳәынҭқарра ргылара лҵшәа бзиак ахь ҳашкылнамго. Убри аҟынтә, ажәлари амчреи игәыӷырҭоу, ацҳа рыбжьазҵо анапхгаҩцәа ралԥшаара, рнагара даара аҭакԥхықәра зцу, ахшыҩлаҵара зҭаху ус ӡбатәны ҳауаажәлар рҿаԥхьа иаақәгылт иахьа. Уважаемые делегаты и гости съезда, нам приятно видеть в зале не только людей, составляющих основу Республиканской партии, Форума «Народное единство», но и уважаемых представителей других партий, общественных организаций, ветеранских объединений, людей, чьи заслуги перед Родиной неоспоримы. Наш народ и наша страна преодолели за послевоенный период немало трудных испытаний. Становлению независимого абхазского государства сопутствовало множество проблем. В последние годы наметилась тенденция сползания страны к кризису, который впоследствии распространился на все сферы жизнедеятельности государства. Непосредственно негативные тенденции коснулись самой власти. Кризис власти — это прежде всего кризис доверия к эффективности, так и с точки зрения кризис доверия к ней. Общество крайне низко стало оценивать её как в плане эффективности, так и с точки зрения моральных и нравственных критериев. Власть в Абхазии, вместо того чтобы стать объединяющей силой, нацеливающей и мобилизующей общество на решение общенациональных задач, она стала корпоративной, обслуживающей собственные интересы. Она стала посторонней для общества. Произвол и насилие стали вытеснять закон. Угрожающие для страны масштабы принял процесс дробления общества. Объединённая оппозиция неоднократно предпринимала усилия по поиску путей выхода из кризиса. Координационный совет, Форум народного единства в том числе, не раз обращались к бывшему руководству страны с предложениями по реформированию системы государственного управления, в частности, по перераспределению полномочий между президентом и парламентом, кабинетом министров. Однако они эпизодически отклонялись, процесс искусственно затягивался, несмотря на то, что кризис власти был более чем очевиден. Между тем, угрожающий характер принял деструктивные процессы и в других сферах. Экономика вошла в ступор, бездарная банковская и финансовая политика погрузила страну в долговую яму. Мы все знали о существовании почти трёхмиллиардного внешнего долга. Теперь становится известно о наличии почти миллиардного внутреннего долга. Бывшее руководство задолжало строительным фирмам, пенсионерам, перебои с выплатами которых начались ещё 2-3 месяца назад. Также задолжали по несколько месяцев сельхозработникам по заработной плате в новых хозяйствах, созданных за счёт финансовой помощи Российской Федерации. Внедрение феодальных порядков в сфере управления государством, в экономической сфере и особенно в сельхозсфере привели страну к банкротству. Сегодня, как никогда, актуальна проблема сохранения и развития социально-экономической инфраструктуры села, являющейся источником этнокультурной самобытности народа. Вместо того, чтобы направить российскую финансовую помощь на укрепление экономической основы сёл, были созданы, по сути, батрацкие хозяйства. Всё это результат не системного, а узкокорпоративного подхода к проблемам, определяющим будущее страны. Общественность страны не раз выражала свой протест против подобного самовластия и своеволия, не имеющего ничего общего с принципами подлинного народовластия и демократии. Власть, обещавшая улучшить социальное положение людей, не добилась реального изменения ситуации. Большая часть населения осталась за чертой бедности. Надежды на то, что руководство страны будет вести жёсткую борьбу с преступностью, также не оправдалось. Провалы в социально-экономической и управленческой сфере заметно стали усиливать протестные настроения в обществе. Стали чаще звучать призывы к общенациональному сходу. Главным детонатором резкого обострения ситуации в стране стали факты массовой незаконной паспортизации граждан Грузии, проживающих в восточных районах Абхазии, и отстранения от должности секретаря Совета Безопасности, известного политика Станислава Лакоба, выступившего в парламенте с информацией о ситуации по паспортизации в стране. Общество в этом усмотрело попытку власти уйти от ответственности за грубые нарушения действующего законодательства. Всё это стало серьёзным основанием для недоверия к руководству страны и к выходу на общенациональный сход на Театральной площади 27 мая 2014 года. В условиях глубокого кризиса и нежелания и неспособности власти изменить ситуацию, народ закономерным образом прибёг к использованию такого мощного инструмента традиционного народовластия, как народный сход, количество участников которого достигло до 20 тысяч человек. Несмотря на то, что наши оппоненты оспаривают всенародный характер схода, скажу, что, ставя под сомнение правомочность данного общенародного схода, они также ставят под сомнение легитимность решений исторических сходов 1978, 1989 и других массовых политических акций, благодаря которым наш народ смог реализовать своё законное право на политическое самоопределение. Несостоятельны ссылки о том, что на сходе не был представлен весь народ. Такого в истории просто не бывает. Но суть не в этом. Суть в том, что народ вышел на площадь заявить, что в Абхазии государство бюрократов, коррупционеров и олигархов бесперспективно. Сказать, что феодальные отношения и диктатура в Абхазии не пройдут. В стране сложилась ситуация, когда верхи не могут, а низы не хотят. В этой обстановке Бывший глава государства не смог предложить обществу выход из этой сложной ситуации, и он вынужден был в конечном итоге подписать документ об отставке. Именно из этих соображений, на наш взгляд, следует исходить тем, кто пытается представить майские события как переворот. Да и с правовой точки зрения решение парламента о невозможности исполнения своих обязанностей президентом РА и назначение спикера, исполняющего обязанности президента Республики Абхазии, говорит о многом. К тому же не стоит забывать о том, что исторически не всегда право обладает необходимым инструментом разрешения конфликтных ситуаций. Хотелось бы сказать несколько слов и по поводу манипуляций относительно уровня и характера взаимоотношений России и Абхазии. Эта тема в последнее время эксплуатируется очень часто. Данный вопрос в абхазской политике имеет особую значимость в силу особой роли России в становлении и развитии абхазского государства. И в первую очередь вопросы признания и вопросы его международной легитимизации. Статус взаимоотношений наших государств определён основополагающими межгосударственными договорами и соглашениями. Никто не вправе подвергать сомнению конституционно закреплённый суверенитет Абхазии. Речь может идти только о наполнении реальным содержанием равноправного российско-абхазского сотрудничества, дающего мощный импульс становлению нашего государства. Как было сказано, в последнее время нашими оппонентами безосновательно эксплуатируется тезис об установлении ассоциированных отношений с Россией и вхождении Абхазии в её состав. Форум «Народное единство Абхазии» неоднократно выступал по данному вопросу с заявлениями о том, что статус Абхазии не может быть истолкован двусмысленно и конституционное положение о нём не подлежит пересмотру. В силу разных конъюнктурных обстоятельств нам навешивали различные ярлыки. В одних случаях нас пытались представить явно пророссийскими, в других антироссийскими, прозападными, и изощрялись до того, что называли и протурецкими. И, на наш взгляд, во всём этом проглядывается попытка трансформации темы российско-абхазских отношений в такую геополитическую плоскость, где роль России будет оттеснена на второй план. Такое развитие событий на фоне стремления Грузии укрепить стратегическое сотрудничество с ЕС и НАТО может нанести ущерб национальной безопасности Абхазии. В этой связи обращаем внимание наших граждан на высказывания исполняющего обязанности председателя СГБ Республики Абхазия Бжания. В частности, в интервью РИА Новости он заявил о том, что Абхазия продумает адекватные меры реагирования на возникающие угрозы. Всё верно. Но возникает вопрос, насколько совместимы такие адекватные меры с массовой незаконной раздачей абхазских паспортов гражданам Грузии, проживающих в приграничных районах Абхазии, в которой руководитель СГБ играл не последнюю роль, не говоря уже об открытии пяти дополнительных пунктов перехода грузино-абхазской границы. Таких стратегически важных вопросах недопустимы двойные стандарты и конъюнктурный подход. Уважаемые делегаты, особенность момента состоит в том, что сегодня выдвижение происходит не по групповому, узкопартийному, корпоративному принципам. Народ фактически сделал свой выбор в ходе майских событий. Народ выявил наряду с опытными политиками молодых лидеров. В этом смысле сегодняшний съезд является констатацией реальности. Необходимо напомнить, что сегодняшнему съезду по выдвижению кандидатов на высшие государственные посты предшествовали следующие события. Первое. Заседание Координационного совета, где большинством голосов было принято решение поддержать кандидатуры Рауля Хаджимба и Виталия Габния соответственно на должность президента и вице-президента Республики Абхазия. Второе. Ветеранская организация «Аруа» на своём съезде также рекомендовал этот тандем в том же порядке. Третье. 25 июня 2014 года в соответствии с законодательством Республики Абхазия было проведено заседание Политсовета партии «Форум народного единства», где единогласно было принято решение утвердить кандидатуры Хаджимба и Габния для выдвижения на вышеуказанные посты и предложение съезду Форума народного единства Абхазии. Также было предложено городским и районным отделениям Форума народного единства рассмотреть решение Политсовета и делегировать делегатов на съезд Форума народного единства. С 26 по 30 июня в пяти районах Абхазии, это в тех районах, где зарегистрированы районные отделения нашей партии, были проведены районные партийные конференции, где было выдвинуто в общей сложности 350 делегатов на этот съезд, который присутствует сегодня здесь с нами. Сегодня от имени Политсовета мне поручено предложить съезду кандидатуру Рауля Хаджимба и Виталика Габния на высшие государственные посты президента и вице-президента соответственно. Политсовет Республиканской партии «Форум народного единства», выдвигая кандидатами в президенты и вице-президенты Республики Абхазия Рауля Хаджимба и Виталия Габния, руководствовались следующими критериями. Первое. Опыт борьбы по отстаиванию стратегических интересов государства, внутреннее осознанное стремление к сплочению всех слоёв общества. Второе. Готовность и способность возглавить работу по реформированию политической системы, коренным социально-экономическим преобразованиям. Третье. Готовность к работе по подбору и расстановке кадров на профессиональной основе, привлечению молодых специалистов к решению неотложных государственных задач. Четвёртое. Проявление твёрдой политической воли по разработке и реальному осуществлению антикоррупционных программ. Мы уверены, что наши кандидаты, прошедшие нелёгкий путь оппозиционной политической борьбы по достижению верховенства закона, преодолению политической и экономической стагнации, найдут в себе силы, чтобы объединить весь народ, представителей всех национальностей и вывести общество на путь оздоровления политической и моральной атмосферы в стране в целях сохранения высших ценностей, во имя которого сложили свои головы тысячи сынов и дочерей Абхазии. Главная задача, возлагаемая на наших кандидатов, последовательно добиваться осуществления тех реформ и преобразований, которые были продекларированы в ходе массовых акций протеста, и всё время сверять свои мысли и действия с чаяниями общества. Только в таком случае народ и власть могут сосуществовать в согласии. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, абра иазгәаҭатәуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит даҽакгьы. Џьоукы-џьоукы ҳоппонентцәа Рауль Ҳаџьымба иџьабаа, иҳәынҭқарратә хәыцшьа, ипринципра, азакәандара даҿагылан иқәԥара аӡбахә мҳәаӡакәа, имаҵура ҳарак ашҟа снеиӡом ҳәа иимҳәахьаз дызнеиуеи ҳәа ацәажәарақәа цәырыргеит. Ииҳәазгьы, ишиҳәазгьы, иимҳәазгьы ибзиаӡаны ҳара иаадыруеит. Аха иара мап ихьӡаргьы, ҳарҭ иҩызцәа, 10 шықәса раахыс ҳпартиа ԥызас иамоу, 10 шықәса рыҩнуҵҟа зыжәлар ирылагылоу, ринтересқәа рыхьчараҿ хьаҵра ҟазымҵо, игәра аагоит, ихьӡ ааҭкааны иаҳҳәоит, иагьидаҳҵоит Аԥсны Ахада имаҵура ҳарак ашҟа икандидатура ақәыргылара мап ахьимхьаз. амчра зҩыдақәа зегьы еидызкыло, рахь иара иааникыло ароль даара иӷәӷәоуп, ихатәроуп. Уи заа иазгәеиҭахьан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба. Анаҩс ажәа рыҭан аизара аделегатцәа. Ҳаҭыр зқәу аизара ду аделегатцәа, асасцәа. Изаамҭанытәым Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа ирылахәуп Аԥсны зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау, 10 шықәса раахыс Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегьы активла ирылахәу апартиа Аԥсны Жәлар Ракзаара Афорум. Аԥсадгьыл ԥызада иԥыруам ҳәа шырҳәо еиԥш, ари апартиа аԥхьагыла Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба ироль Аԥсны иахьатәи аҭоурых аҿы, сгәы иаанагоит, ахәшьара арҭап ҳәа аполитикцәеи аҭоурыхҭҵааҩцәеи. Рауль Џьумка-иԥа иааԥсарақәа зегьы рҿы жәҩахыр кны ивагылоуп аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеранцәа, аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра алахәылацәа рӷьырак, зхатә џьабаала инхо, амалырҳара иашьҭам ауааԥсыра. Ааигәа имҩаԥысыз Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхеидкыла аруаа реизара ду аҿы атәылаҿы иҟоу аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә хеидкылақәеи жәпакы еицҿакны ирҳәеит Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы кандидатс дықәгылар шырҭаху. Ари азҵаара иалацәажәан иацы Тҟәарчал имҩаԥгаз ауааԥсыра рацәа злахәыз аизара аҿгьы. Рауль Џьумка-иԥа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҿы Тҟәарчалаа даҳхаҭарнакны дызлаҟоу ала, иаргьы ари аизара далахәын. Аизара иалахәыз зегьы еицҿакны иазгәарҭеит, иахьа Аԥсны ауадаҩрақәа рацәаӡаны ишыҟоу, иӡбоу раҵкыс иӡбам апроблемақәа шырацәоу. Аҳәынҭқарра иахагылараны иҟоу, иҿаԥхьа ишышьҭоу имариам аусқәа. Зегьы ибзиаӡаны еилаҳкаауеит Аԥсны аԥшьбатәи ахада дызҵалараны дыҟоу аидара акырӡа ишыхьанҭоу. Убарҭ ауадаҩрақәа зегьы иаарласны раԥыхра ҳәарада изалыршахом. Аха агәра ҳгоит, уи шрылшо Рауль Џьумка-иԥа идгылоу аҷкәынцәа бзиақәа зегьы рымчи рыхшыҩи еиларҵар. Ҳара агәра ҳгоит Рауль Ҳаџьымбеи, Витали Габни, Беслан Быҭәбеи, егьырҭ Аԥсны алахьынҵа зхьаау зегьы анеидгыла иаҳзымыӡбо ус шҳамоу. Убри аҟынтә Тҟәарчалаа аҳәара ҟаҳҵоит, дҵангьы иқәҳаргылоит ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рымаҵ жәурц. Ҳаҭыр зқәу аизара ду аделегатцәа, сықәгылара хсыркәшар сҭахуп Миха Лакрба ицәаҳәақәа рыла. Рауль Џьумка-иԥа, ушнеиуа унеи, уус гәырҩагас, уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа. Иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵас, узхьымӡо цасҳәа инагӡа. Политсовет Республиканской политической партии «Единая Абхазия» уполномочил меня сообщить вам, что на предстоящих внеочередных выборах президента республики «Единая Абхазия» поддержит ваши кандидатуры. Кандидатуру Рауля Хаджимба на пост президента и кандидатуру Виталия Габния на пост вице-президента. Политсовет партии, мои товарищи желают вам успеха на этих выборах. Мы желаем вам победы. Успеха вам, успеха нам всем. Я желаю нам успеха, потому что верю, что вместе мы выведем нашу страну из кризиса. Я желаю нам успеха, потому что верю, что вместе мы сможем осуществить реформы, вместе мы изменим нашу жизнь, и это будут хорошие перемены. Только вместе мы сможем достичь процветания, потому что только вместе достигается справедливость. Я верю, что ещё при нашей жизни можно будет это процветание увидеть. Я верю, что преступность можно обуздать, а коррупцию можно задушить, что можно построить жизнь, когда люди дорожат своим будущим, когда оно в их собственных руках, и это для них очевидный факт. Когда это будущее понятное, когда это будущее светлое. Нам всем надоело жить плохо. Мне посчастливилось быть частью нашей команды. Меня никто никуда не приводил, мои решения осознанны, и меня переполняет гордость за то, что я не ошибся. Я знаю вас, и я верю вам. Из всех идущих сегодня в президенты, именно у нас внятная, понятная и подготовленная команда. И главное, все мы верим друг другу. Нам легко бороться потому, что нам нечего скрывать. Вот эту чистоту надо сохранить и дальше. Надо не обмануть людей. Надо никого не оттолкнуть и никого не забыть. Не испугаться и не поддаться тем соблазнам, которые съели слабых людей совсем недавно. Вот тогда жизнь в Абхазии станет лёгкой и светлой, общество станет единым, а изобилие заполнит каждый дом и двор, каждое село и каждый город. Вот тогда, далеко за пределами нашей страны, по искрящейся улыбке счастья можно будет узнать гражданина нашей республики и быть уверенным, что он приехал из красивого, богатого и хорошего места. Удачи нам всем! Всем известно, что следы войны, следы трудностей наиболее отчетливо отражаются на лицах и душах наших женщин. Так было во все времена, и наше время не стало исключением. Потрясения, связанные с разделением общества на своих и чужих, бедных и богатых, насаждение примитивного районного патриотизма и многое-многое другое особенно болезненно воспринимают наши женщины. К большому сожалению, мы не имели возможности нести мир, объединять, примирять, заставлять общество глядеть в будущее глазами наших детей. К нам не прислушивались, мы были чужие. А прислушивались к тем, кто нёс раздор, вражду и перекраиванием нашей истории. Очень надеюсь, что после бегства президента, который бросил страну в очень сложное время, в стране победит разум, и мы все вместе, консолидированно, а мы всегда были в тяжёлую минуту, мы всегда объединялись, забыв обиды, будем строить государство для всех и каждого. Почти 10 лет в форуме народного единства, в основе деятельности которого были заложены именно те ценности, о которых говорилось выше, носителями в первых рядах были именно женщины. Все свои чаяния и надежды они связывали все эти годы с Раулем Хаджимбой, который был и остаётся истинным патриотом и лидером. К большому сожалению, истину познают не сразу. Её приходится повторять сразу и сразу, чтобы быть услышанными. Те, кто занимается унизительным подсчётом выдвижения Рауля Хаджимбы в президенты, должны уяснить для себя одну истину. Рауль Хаджимба стремился оправдать доверие основателя современного абхазского государства и не дать нам сойти с истинного пути. Оппоненты Рауля не могут обвинить его в коррупции, в предательстве народа, в дезертирстве. Им только остаётся считать. Мы честно тоже решили подсчитать, сколько лет Анкваб боролся за власть, за кресло президента. До войны несколько лет. Ведь все помнят, как Грузия хотела в Абхазии устроить переполох, снять Ардзинба и поставить Анкваба. И весь послевоенный период. Получается около 25 лет. Так что наш лидер Рауль Хаджимба по сравнению с анквабовским сроком получается новичок в этом мероприятии. Предстоящие президентские выборы не просто политическое мероприятие, а выбор народа между добром и злом, между правдой и всем так надоевшей ложью, между беспределом и законом, перед которым все равны. В завершении хочу сказать следующее. Благороднее заниматься не сколько раз выдвигался Хаджимба, а сколько раз народ Абхазии ошибался в своём выборе. И мы очень надеемся, что на этот раз народ сделает единственный верный выбор. Спасибо. Хьӡи-ԥшеи амазааит шәеиқәшәара, Анцәа ҳазшаз илаԥш хаа ахызааит. Нанҳәа мза азыҳәан имҩаԥысран иҟоу изаамҭанытәым Аԥсны жәлар рхада иалхра, ари ҳаԥсадгьыли ҳажәлари ҵакы змоу, аԥсуа жәлар ргәыӷрақәа здырҳәало ҭоурыхтә хҭысуп. Ҳажәлар ззыԥшымыз акәын иара. Ҳара ҳажәлар рыҩныҵҟа ахаангьы аԥызацәа дуқәа алҵуан. Иҟалап убри абзоуразар иахьа ҳжәытә ҭоурых аԥсы ҭаны, ҿыӷәӷәала ҳалацәажәартә, ҳазгәдууны ҳалацәажәартә иҟазҵаз. Амала урҭ шалырхәыз убас акәын. Иуаҩреи иҟәыӷареи ӷба иҭамӡар акәын, имал арбаӷь ишьҭнахыр акәын. Убри ала ауаҩы далырхуам, иахьа рыцҳарас иҟоу убри ауп. Иахьа имал аӷба иҭамӡароуп, иҟәыӷареи иуаҩреи арбаӷь ишьҭнахроуп. Абри ала аиааира аҭынч аамҭаҿы иаҳзымгар ҳәа сшәоит, аха аԥсуа жәлар шәакәзар, уи шәшаиааиуа аҟара аадыруеит. Аҵарауаҩ ашәҟәыҩҩы, ауаажәлартә усуҩ Владимир Зантариа абас иҳәахьеит, џьара ҩымҭак саԥхьахьеит. Аԥсуа ишьамдгьыл аҿы жәынгьы ҿангьы аполитикатә ԥшатлакәқәа еиҿасуан, иҳәеит. Иашоуп, аполитикатә ԥшатлакәқәа жәытәгьы еиҿасуан, аҿатәгьы еиҿасуеит, аԥхьагьы ҟалараны иҟоуп иара. Уаҟа дыҟоуп ақырҭуа, уаҟа дыҟоуп аҽаӡәы. Уи аполитикатә ԥшатлакәқәа иаиҵасуа зегьы иаҳзеилымкаар ҟалоит, иаҳбо ыҟоуп, иаҳамбо ыҟоуп. Убри зегьы иаҳамбо, зегьы ҳмаҳауа збо аполитикцәа ҳамоуп, шәхаҵкы сцеит. Убри еиԥш иҟоу аполитикцәа иҵаӷаӡаны агәыр аҵа икылсуа рахь дҳаԥхьаӡоит иахьа зыхьӡ иԥыруа ажәала, жәа бзиала ҳзыхцәажәар ҳалшо Раули Џьумка-иԥа Аҳаџьым. Ари Тҟәарчал анкьа Ҟәазан ҳәа иахьашьҭаз иусура дуқәа убра имҩаԥигеит. Уа дшәит, уа амза кьазызуа иҭәны ианыҟәаԥш дҟалеит, уа ихигеит аибашьра, далахәын. Тҟәарчалаа ртәы еилкаау усуп, ауаа ахатәрақәа ахьгылоу. Жәынгьы ҿангьы рыхьӡқәа реисҳәар сҭахым, ижәдыруеит, уа зеиԥш уаау игылахьоу. Иара ашәыр бзиа абарҭ ианаҵаӡуазгьы, ақырҭцәа ҳхатәы ианыҟазгьы, Тҟәарчалаа рхы лаҟәны иҟаӡамызт. Абра иааӡаз уаҩуп бжааӡара. Егьирахь, Иашыра ақыҭа, хьӡи-ԥшеи змоу ақыҭа, Арӡынба ду иқыҭа, уи иҟынӡагь ауаа дуқәа ахьгылахьоу, аԥсыӡ аӡы иахьҭоу аԥашә асахьа аанахәоит рҳәоит. Абас еиԥш иҟоу уаҩԥсуп абри ахаҵа. Тәым хшыҩла, хшыҩуаарала зыжәлаҿы аус зуа уаҩӡам. Иарбан маҵуроу дахьнеихьоу уи шәа шәзы имаӡаӡам. Ҳара абри ауаҩ даҳҭахуп, иҩыза ивагылоу аҷкәын, аҷкәын хазына, аибашьраҿы аџьабаа збахьоу, аполитика иазҟазоу. Ари Раули Џьумка-иԥа ҿыц ицәырҵыз дреиуаӡам, дыжәдыруеит. Уи данысит убри аҩыза амҩа, амаҟамҩа, ашьхацамҩа, маакыра змамыз ацҳаҵәрамҩа, абарҭ зегь дырныст, аха аҵыхәтәаны аус шԥабзиаха шәҳәо ишыҟало агәра згоит сара. Егьирахь, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ду иажәақәа ззикыз, уигьы Ешыратәын, Кьахьба Ҳаџьараҭ иакәын, ажәлар ринтерес ихьчон убри, убас ихиҳәааит. Насыԥ имоуп жәлар рлыԥха зырҭаз, даԥсоуп ҳәагьы рхаҵашәа иаԥсахаз, ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Ари сара изыскуеит Рауль Џьумка-иԥа Аҳаџьым. Абзиара шәықәшәааит. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аделегатцәа, абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа. Сара урысшәала салагоит ацәажәара, саҭашәымҵан. Меньше двух месяцев остаётся до внеочередных выборов президента. Все ждут, что после 24 августа жизнь рядовых граждан нашей страны изменится в лучшую сторону. Этого хочет каждый из нас, независимо от национальности. С сожалением, делаю акцент именно на этом, потому что спустя 21 год после Великой Победы в Отечественной войне народа Абхазии мы понемногу стали забывать формулу нашего общего успеха. Формулу, автором которой был основоположник современного абхазского государства Владислав Григорьевич Ардзинба. Позволю напомнить уважаемой аудитории, что рецептом нашей победы было единство всего многонационального народа республики. Плечом к плечу с абхазами за свободу и независимость Родины воевали русские, армяне, представители других народов, населяющих нашу страну. А соратниками первого президента были Альберт Тополян, Юрий Воронов, Николай Патулиди, многие другие. Я вспомнил об этом потому, что нам и сегодня надо быть вместе. Перед страной стоит много сложных задач, и каждому из нас надо приложить усилия, чтобы их решить. Лозунг начала 90-х «Наша сила в единстве» не потерял актуальности и в наши дни. В контексте предстоящих выборов часто можно услышать мнение, что Рауль Хаджимба якобы антиармянски настроен. Стереотипы обычно разрушают конкретными примерами, желательно из собственного опыта. В этом смысле мне повезло. Итак, 2002 год, призыв в ряды вооружённых сил Абхазии. Я, выпускник филологического факультета Абхазского госуниверситета, назначаюсь на должность пресс-секретаря Министерства обороны. Присваивается звание лейтенанта. Главой оборонного ведомства на тот момент был генерал Хаджимба, который, мол, не любит продвигать армян по службе. Самый настоящий миф. Меня он продвигал, да и не только меня, и не только. Скажу ещё об одном немаловажном факте. Он уже связан с фигурой выдвинутого кандидата в вице-президенты Виталия Габния. В этом году, 24 апреля, в очень скорбный и трагичный день для всех армян мира, именно ветеранская организация «Аруа», председателем которой является Виталий, сделала специальное заявление. Отмечу, что со словами сочувствия и поддержки к армянам Абхазии обратились только депутаты парламента и ветераны «Аруа». Спасибо вам за память, Виталий. 24 августа каждый гражданин Абхазии будет голосовать, исходя из личных соображений. Кому-то нравится один кандидат, кому-то другой, и это нормальная демократическая процедура. Никто не вправе влиять на выбор человека. В завершении своего короткого выступления позволю себе немного лирики, тем более предыдущие выступавшие это себе позволяли. Образно сравнивая Абхазию с кораблём, хочется, чтобы он наконец достиг тихой бухты и там бросил свой якорь. Чтобы пассажиры корабля под названием Абхазия, вне зависимости от национальной принадлежности, чувствовали себя комфортно, чтобы за провинности и нарушения все отвечали перед законом одинаково, чтобы не было избирательного подхода по принципу «свой-чужой». Потенциальным капитаном этого корабля может стать каждый из заявленных участников президентской избирательной кампании. Все очень достойные и уважаемые люди. У меня своя позиция. Я считаю, что на нынешнем этапе за штурвал нашего корабля должен встать Рауль Джумкович Хаджимба. И самое последнее, в качестве наказа от избирателя, если позволите, Рауль Джумкович, не забывайте формулу великого Владислава: «Только в единстве наша сила, только вместе наш корабль будет плыть дальше». Спасибо. Заглядывая в прошлое, хотел бы сразу отметить, что у русской общественности давние и прочные связи с политическими кругами абхазской общественности, в том числе, в первую очередь, Форумом народного единства. Присутствующий здесь уважаемый Сергей Миронович Шамба не даст соврать мне, и мы ещё это сотрудничество начинали в 89-м году, в трудный 90-й год. Я помню обращение форума к российской общественности поддержать абхазский народ на тех выборах, которые напоминали настоящую битву. И эта битва была выиграна. И я нисколько не сомневаюсь, что, объединив все наши усилия с форумом, мы выиграем все битвы, которые будут у нас. Но дай Бог, чтобы они были мирными битвами. В то время такие организации, как «Славянский дом», «Землячество казаков Абхазии», лично Юрий Николаевич Воронов сыграли огромную роль в объединении против того, сказал бы, тени грузинского неофашизма, которая хотела расправиться с нами, с нашими мыслями, с нашими судьбами и со всей землёй, по которой мы ходим. Не прошло. И совсем недавнее событие, где была заварена какая-то непонятная и грязная игра, какая-то каша, я бы сказал, с гражданством, с паспортами, с политическим направлением, которое ввергло нас в какой-то, даже перепутало наши ориентиры, и мы вновь объединились и снова встали на её пути, и опять идём в том же направлении, которое нам указывал Владислав Григорьевич Арӡинба. И будем идти дальше. Ныне мы активно участвуем и участвовали в работе Координационного совета. Всё это время, пока нарастало сопротивление, и мы пришли сегодня к тому, что зло отстранено от управления, и впереди надо определить дальнейшую судьбу государства и избрать лидеров. И вот сегодня форум выдвигает кандидатуры Рауля Хаджимба и Виталия Габния. Я сразу хочу сказать, их время пришло. Эти кандидатуры нам нравятся, они нравятся всему народу Абхазии, я в это верю, и нисколько не сомневаюсь в их победе. Кроме того, я хотел бы здесь заявить, что подавляющее большинство русской общественности республики поддерживает эти кандидатуры. И хотел бы заверить, что при успехе, в котором, надеюсь, никто не сомневается, Рауль Джумкович, Виталий, русская общественность поддержит все ваши действия всем имеющимся своим потенциалом. Амза 30, 1993 шықәса аиааира дуӡӡа анаҳга. Зегьы иаҳгәалашәоит ҳарҭ аԥсуаа заҟа пату ҳақәырҵоз атәым милаҭқәа. Зегьы иаҳгәалашәоит Нхыҵ Кавказаа ҳашьцәа шҳаигәырӷьоз. Зегьы иаҳгәалашәоит Аԥснытәи аҵеицәа, аибашьцәа адунеи аҟны зегь реиҳа еиӷьны еибашьуеит ҳәа ахьӡ рырҭеит. Зегьы иаҳгәалашәоит заҟа ҳхы ҳаигәырӷьоз, заҟа ҳхы пату ақәҳҵоз, заҟа ҳахӡыӡаауаз ҳаиааира. Аха усҟангьы иҟан ҳаиааира згәамԥхоз, пату ззақәымҵоз, иаӷрагылара зҭахыз. Ҳазнеи-знеиуаз, аиаша еибаҳҳәап, иахьа аӡәы иҳәозар ҟалап, азакәан еилаган, азакәан кшын, аҳәынҭқарра аиҳабы иусура дахьамхыз. Агәра шәсыргоит, аиҩыз дуцәа зегьы иазгәарҭеит, уҳәан-сҳәан зҳәо ҳарзымӡырҩуазар, азакәан џьаргьы еилагаӡамызт. Аха иахьа адунеи зегьы идҳарбеит ҳаиҭагьы аԥсуаа зымԥсыз, аԥсуаа рыхпату зақәырҵо, аԥсуаа дунеихааны ишырымуа урыӷрагылар, шьапԥынҵала урысыр. Иагьа ԥсуаҵас, намысҵас, хаҵаҵас ҳахпату ҳзақәҵар, иҳаланхо ажәларқәагьы пату ҳақәырҵоит. Аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Хәҷык иҳаланхозгьы пату ҳазрықәымҵаӡеит. Тәым милаҭқәа хәҷык ргәы нҳархеит. Иашоуп, амамзаара ыҟан, аҭакы ыҟан, ҳҭаркит, амилаҭ дуӡӡам, милаҭк ҭаркит аиааира згаз, ари еиԥш иҟоу амилаҭ анҭоклак хәҷык ргәы мрымхацаргьы ҟалоит, аха егьа ус иҟазаргьы, ҳамгьежьыр ҟалаӡом аиашахь, ҳамгьежьыр ҟалаӡом аиашьарахь, ҳамгьежьыр ҟалаӡом пату еиқәҵарахь. Сара абарҭ ашықәсқәа хәыҷык ҳахәпату анаҳзақәымҵоз, ахагара аҟынӡагь ҳаннеиуаз ыҟан. Хагараӡами, 27 000 инеиҳаны Қырҭтәыла аҳәынҭқарра змоу ажәлар аԥсуа паспортқәа рыҭара. Уи хагарамзар, даҽакала са исыздырӡом. Хагараӡами, ауаҭәанхала ауаа рус анырӡбо, уара ҳнеины игәаҳҭап Бедранда иҭаку ауаа. Ҭынха дызмам роуп иҭаку уара. Ус иудо, досу иҟаиҵаз иара дагароуп. Ахәангара ҟазҵаз дахьырхәтәуп. Иакәым, аиаша ҟазҵаз пату иқәҵатәуп. Абра Даур Џьынқәа-иԥа Ашәба данықәгылоз, иҳәамҭаҟны иҳәеит, аҩныҵаҟатәи ауал миллиардк инреиҳаны иақәуп. Уи макьана иабаҟоу? Абра дтәоуп ҳҩыза ду, Аԥсны еицырдыруа, Аԥсны афырхаҵа, Аԥсны агенерал, аԥсуаа зегь бзиа ирбо Гиви Гамгәыч Агрба. Аҳәынҭқарра иахьа абри иҩызцәеи иареи, Гиви Гамгәыч, аҳәынҭқарра аус аҟынтәи данца, абизнес. Дыҷкәыноуп, макьана абизнес даҿызаргьы егьамаӡам. Абизнес даҿуп, атрубақәа шьҭарҵоит, аканализациа атрубақәа шьҭарҵоит. Шықәсык инраҳаны абарҭ рфирма аҳәынҭқарра 400-бжаки миллион аԥара ақәуп, ирырҭаӡом. Иахьа зегь ԥсшьара иршьҭит, ирырҭо лафахәы рымаӡам. Нас абас аума аҳәынҭқарра зҳаргылар зҭаху? Гиви Гамгәыч иуал изымгазар, анхаҩы ара илшаран иҟеи? Убри ала исҳәарц исҭаху убри ауп, Аԥсны азакәанқәа аус руӡом. Ажәлар аиааира ду ргеит, рхы иаиааит, ас ҟалашьа амаӡам ҳәа рыбжьы дыргеит. Ажәлар идрыцқьаз адәаҟны иахьа иацы ухаҵкы ҳцеит, апрезидент иуҳәар ҳҽаҳшьуеит ҳәа идгылаз шьоукы иахьа иакәым ихырҳауа иалагеит, иакәым ихырҳауа. Уи намысдароуп, намысдароуп. Уа даныҟаз ихацәазҭгьы илеиҿагылан иарҳәазҭгьы убасҟан акәын ианхацәаз. Убасҟан акәын ахаҵарагьы анакәыз. Убасҟан убра даныҟаз аханатә иаҿагылаз, амц аиаша иахьеилдыргоз иаҿагылаз Рауль Џьымкович иоуп. Сара ари ауаҩԥс, иареи сареи акыр шықәса ҵуеит ҳаицныҟәоижьҭеи. Аус ҳнапалақәа. Сара дысҭахӡам апрезидент, сара исҳәо ҟазҵо. Сара дысҭахӡам апрезидент, жәлак еизаны напынҵа ирҭар, ирҳәо ҟазҵо. Сара дысҭахуп апрезидент, ажәлар рхьаа, ажәлар рынамыс, ажәлар рфырхаҵара пату ақәызҵо, азакәан пату ақәызҵо апрезидент. Агәра шәсыргоит. Аныха саҵагылар сихықәаауа, дыҩнахааны ихатә ус, ажәлар рус аԥхьа изимыргыло. Аҩызара изиуа Виталик Виктор-иԥа Габдиа. Еиҭагьы аибашьрахь хәыҷык схынҳәыр сҭахуп. Абра итәоуп Аполлон Шьынқәба, Гиви Гамыгәыч, егьырҭ ҳҩызцәа, Сергеи Мирон-иԥа Шамба, аҷкәынцәа арра аибашьраан напхгара зысҭоз. Ирацәаны итәоуп ҳҩызцәа, уажәы избоит сахьынаԥшы-ааԥшуа, зегьы рыхьӡ сҳәо салагар аамҭа шәцәызгоит. Аха убасҟан иҟан аамҭак. Сара исхыҵуан 30 сеиҳан. Хыхьчарагьы хәыҷык, ахыхьчашьа здыруан. Хәыҷык сгьежьы еиҭазазаргьы ҟалап. Аха иҟан аҷкәынцәа, 18, 19, 20, 21, 23 шықәса изхыҵыз ашәара закәу рыздырӡомызт. Иҟан убас апроблема акомандирцәа ҳҟны, раанкылара, раанкылара. Абаа, шәымццакын, абаа, шәымццакын. Уара шәнеины шәахәаԥши асиақәа аибашьраан иҭахаз. 23 шықәса ихыҵуан. Средний возраст погибшего бойца 23 года. Это те ребята, которые не знали, что такое страх. Они те ребята, которые шли в лобовую. Я убежден, и это поколение подошло. Вот этот тандем, в моем понятии, это идеальный тандем. Это сплав зрелых ветеранов войны с молодыми ветеранами войны. Я убежден, если кто-то думает, мы победим, не победим. Мы уже себя победили 27 числа. Мы на любых выборах победим. Победит тот, кто всегда на чаянии народа стоит. Тот победит, тот, который готов себя сжечь ради этого народа. Я убежден, что победа будет за нами, но убедительная просьба, чтобы ни у кого не было шапкозакидательских настроений. Работать надо, и мы обязательно придем туда, куда мы наметили. Удачи вам! Ауаҩы дзыԥсам ала иӡбахә аҳәара, иӡыргара иатәӡам иахьа ара иаҳбо иҳаҳауа. Даҽа ганкахьала аидара хьанҭа иаҵоуҵарц иуҭаху ауаҩы игәы шьҭызхша, имч ҩбазшәа ажәақәак иаҳәозаргьы мыцхәӡам. Жәлар рыгәрагара ҳамҭаӡам, ҭакԥхықәра дууп. Ажәа аҵакы дасу иара ишизыманшәало акәымкәа, иаанагаҵәҟьоу анизеилкаа, дунеихәаԥшышьагьы аҽаԥсахуеит. Зны сықәгыларақәа руак аҿы исҳәахьан, ажәлар ирхагылатәӡам, изхагылоу аԥсы иоуп ҳәа. Уи исҳәаз зхы иақәызҵаз дҟалеит. Иаҳәац аҳәоит ҳәа иахьагьы уи ауп исҳәо. Анцәа иџьшьаны аҳаџьым, нас уи ивагылоу, иарӷьа жәҩан ивагылоу Агабниагьы амаҵура ажәа ишахәҭоу ииашаны еилыркаауеит. Рыжәлар рымаҵ аура иазхиоуп. Уи шрылшо агәра игон, уи шилшо нас Ҳаџьымба усҟан, уажәы еидкыланы исызҳәаӡом, агәра игон, Ҳаџьымба ишилшо, Владислав Арӡынба. Уи шилшо азы ашаҳаҭра ауеит абар уажәшьҭа 10 шықәса инарзынаԥшуа иҩызцәеи иареи ажәлар жәларны реиқәырхаразы имҩаԥырго аусура ду. 10 шықәса раԥхьа Жәлар ракзаара афорум анеиҿаҳкаауаз, еидгылаз апартиақәеи ауаажәларратә хеидкылақәеи 12 ыҟан. Убас еиԥш аидгылара аҳаҭыр азын усҟан ареспубликатә асоциал-демократиатә партиагьы аусура ааннакыларц ӡбан. Апартиа рацәа ауаажәлар реидкыларазы иҵоурам ҳәа азызԥхьаӡозгьы ҳаҟамзи, ҳашҳәыԥыз, ҳамцыдемократцәан ҳауҟахыз. Афорум нас ипартиан ианыҟалагьы, уаанӡагьы иззықәԥоз акы акәын, аидгылара, атрадициа бзиақәа рмырӡра, реихаҳара. Иахьа абра афорум аиҳабы усҟан, сара сызҿу аидгылароуп. Абра сахьшәылаԥшуа, 20 шықәса мцацшәа, убыс нас аҿар алсымҵозар, избац, издыруа ахаҿқәа ршәоуп избо, аидгылара иалаз шәоуп иҟоу. Усҟантәи аидгылара аиааира ҳзыргаз, убри аизара мҩаԥысуа шәоуп сара иахьа иахьызбо. Сара даара агәра згоит, уаҳагь ԥсыхәа шамамыз абра Сергеи Мирон-иԥа Шамба дтәамзар шамуа, ара дыҟазар акәын, избанзар уи усҟантәи аидгылара аҿы дзеиҳабыз, иҟаиҵоз, иҟаиҵахьаз шәгәалашәоит, иахьагьы ара дыҟоуп. Абри иаанаго ҳа ҳаидгылара иагьа рыцҳара ҳақәшәаргьы, иагьа уадаҩра ҳақәшәаргьы, ҳара ҳаидгылара ԥызхуа, ҳара ҳаидгылара хзырбгало мчы ыҟам ҳәа ус убриоуп иаанаго. Ҳиааира ду зыбзоурахаз аидгылара амца ҿыцәаар ҟалаӡомызт, уи иахьеи уахеи ҳажәлар еилыхрада иаднаԥхьалар акәын. Иԥшьоу абри аус аиҵыхра, амца аиҵыхра, илахьынҵахеит Рауль Ҳаџьымба. Аламыс аныршоз, иагханы изымнеиз ртәы ҳамҳәозар, егьырҭ иззымдыруада аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳҳәынҭқарра инеины иназхықәгылаз атыша аҵаулара ахьынӡаҟаз. Иааԥшны ҳазбоз рымацара ракәымкәа, иара зыхьӡаху ауааԥсыра рзыҳәангьы акы иаԥсамкәа аҟалара иаҿын, иҳампыҵӡаауан ҳаԥсадгьыл, напышьҭыхрак ҟаланы иҭитәхаргьы, зылацәа ааихмырҟәыцӡакәа изҭиша рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иаҳахо иааиуан. Ари рыцҳара дуӡӡахон инкыламзар. Уи нызкыларц иалагоз цәгьамзар бзиак рзызҳәоз маҷын, иҳақәыӡбозгьы зусҭцәадаз? Милаҭ хақәиҭратә қәԥароума? Убри сызҿу аилаҳара ҳазҿыз, хлымҵацара ҳазҿыз анызкылоз рзыҳәан, аиаша шәасҳәоит, аизарақәа ҟаҵаны, ақыҭақәа рҿы аизара ҟаҵаны, телехәаԥшрала иқәгылан, арҭ зусҭцәада, ҳаилазгоз усҭцәада ҳәа зҳәоз ауаа, ибзиаӡаны ишәгәалашәоит. Ирҭахызи, иззыҟарҵозеи сеилыскаа, урҭ мышкы ҳәа зыԥсы ҭаз ауаа ракәын, иахьа краҳзыфар, каҳазгар ҳәа, аӡәы акы ҳазицырҟьозар ҳәа иҟаз ракәхарын изҳәоз, аха уи ҳара ҳзыҳәангьы хәыҷык даара ҳгәы иахәан ҳазыӡырҩуан ҳәа аӡәгьы игәы иаанамгароуп. Дара иҳақәыӡбоз зусҭцәадаз, милаҭ хақәиҭратә қәԥароума, еибашьроума акаҿ зыхьӡамҳәацыз, акы умҭикәа акгьы узаахәаӡом ҳәа ԥхьаӡаны, Аԥсынра џьармыкьа фыҩгаразтәырц иаҿыз аӷьычцәа ракәын. Иара ицәаз аӷагьы дабаҳҭахыз? Аӡәымзар аӡәгьы аӷа дыԥшааӡамызт, анҭыҵ аҩныҵҟала ари аҳәынҭқарра хыбгалараны иҟан. Анцәа иџьшьаны убри апроцесс анкылан. Ҳаӷоу мышкы ҳәа адәы дықәзааит. Ҳаӷоу акрыфареи акрыжәреи рыда хьаа имамкәа дҟалааит. Арҩашьыга ачымазара зыхәшәтәӡом. Аԥсра иаҿу иԥсра дырмариарц азыҳәан ирымҳәозар, ашәала еиқәдырхахьоу ӡәыр дыҟоума, абжьаратә ҵара змаӡамкәа иреиҳау аҵара ҳамоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаа? Иҟалаша аныҟалалак, уи аханраалареи ақәыӡбареи мариоуп. Уи ҟамларц азыҳәан, ажәлар ираҭәам аҟынӡа имнеирц ачымазара мӡакәа ахәышәтәразы иҟарҵахьеизеи, аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз ахҭысқәа ирықәӡбаны, аҳәамҭақәа адунеи ахзырҵәо ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳашәаҳәацәа, ҳҵарауаа уҳәа ахдырра ҳарак ҳамоуп ҳәа зхы зшьо аинтеллигенциа хаҭарнакцәа. Сара даара уи џьеишьартә иҟоуп, ара шәаргьы ижәбеит, ишәаҳаит, ашәҟәыҩҩцәа ҳҩызцәа роуп, сара уа исаӷоу ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, аха иҩықәгыланы рнапаҵаҩны 20-ҩык роума, 32-ҩык роума, заҟа сыздырам, изқәыӡбоз иарбан, ирыхьчоз иарбан. Сара абра ԥхьан аӡәы иҳәеит, агәра ганы сыҟоуп, зынӡаск аамҭа кьаҿк ала иара ирыхьчоз, иара Анқәаб иоума, даҽаӡәума, даҽаӡәума, зегь раԥхьа игыланы, зегь раԥхьа игыланы дара урҭ ирҿагылараны ишыҟоу. Аха иахьа ус иҟоуп, ашәҟәқәа рыҩуеит, ҳара ахҭыс иҟалаз, сара аиаша шәасҳәоит, ара ҳажәлар убриаҟара, усҟангьы сҳәеит, аизара аҟынгьы, ҳажәлар убриаҟара иԥшӡаны, убриаҟара иҳаракны срызхәыцуа сҟалеит сара убри ашьҭахь, ушьҭа илазырҟәуа изакәызаалак акы збар, исызхымгар ҟалап. Аха убра нас уиаҟара угәы иамыхәаша иҟалаз ахҭыс, имылбаауа, ихамло, нас ашә рҿанынарха, убри азы ахҭыс ҟалозма, абриаҟара ҳуаа ҟәышқәа, иҟаумҵан, баба. Ари ииашан, уара иҟауҵо зегь бзиоуп, анҭ ана хагацәак еизаны игылоуп акәымзар, уара узызхәыцуа дарбан ҳәа иҵаҳәар акәымкәа, ус акәӡам, ара ужәлар гылоуп, ужәлар рахь унеи, урзыӡырҩы, шьаҿак дара рахь иҟаҵа, дара шьаҿак, уара шьаҿак ҟауҵар дара рахь, дара ҩба руахь иҟарҵоит ҳәа иаҳәара ацынхәрас. Амца ацразҵоз ауаа, нас иҟалаша аныҟала, адунеи зегь ҳахдырҵәеит, арҭ переворот ҟарҵеит, аҩны ԥырҽит, ауадақәа ԥырҽит, иҟамыз, ианымыз ҟаҵаны ашәҟәы рҩит. Сара ахаан шәышықәса сыԥсы ҭазаргьы, уи ранасыжьран сыҟаӡам ус, иаҳҳәап, иҟалаӡазаргьы, адунеи шԥахурҵәо уара, уҩныҵҟа уҟьамсар былганы ауаа ирбо ишԥаҟауҵо? Са исзеилкааӡом. Са исзеилымкаауа рацәаны иҟалеит, ара ҳара ҳаҩныҵҟа иҟоу аҵара змоу аҿар, сара зны-зынла аҿар, аҿар, аҿар ҳәа анырҳәо, абригь хәыҷык ииашамкәа еилаҳкаауеит. Аҿар ракәӡам ицәыргатәу иахьа, аҿар ҳәа акәӡам ишҳәатәу, иахьа ицәыргатәу ауаа ҿыцқәа роуп, уи сақәшаҳаҭуп, аха аҿар ирацәаҩӡаны уи ихаҿы изаамго ахымҩаԥгашьа змоугьы ыҟоуп. Аҿар, аратәи аҿари, Ҭырқәтәылатәи аҿари дара ирыдгылои, Қырҭтәылатәи аҿари чуанк иҭыргошәа абри Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа еицырҳәеит. Адунеи иахдырҵәеит Аԥсны, акаамеҭ ҟалеит, аҿаасҭа ҟалеит, апереворот ҟалеит, уаҩы имбац адемократиа иаӷрагылеит ҳәа зҳәоз, абарҭ дараӡа рыжәҩа еибыҭаны еибаԥшааит. Избан? Ус, избанзар, урҭ изҭачо чуанқәоуп. Уи ҟамларц азыҳәан ажәлар ираҭәам аҟынӡа имнеирц чмазара амӡакәа ҳәа исҳәахьаз абри ачымазаратә аӡбахә ҳәазҭгьы, ҳара, иудыруеи, ҳҭоурых даҽакала иахьа акәым са санаҿу, маи азы акәӡам санаҿу, уи аԥхьа, уи аԥхьа, 10 шықәса раԥхьа. Ииашаны ихәыцуаз рацәаны, ииашаны ихәыцуаз шыҟазгьы, имшәакәан ирызҳәазҭгьы, ҳара ҳҭоурых мҩа даҽакала иҟалон. Ҳара ушьҭа абыржәы амҩа ҿыц ҳананылак, амҩа бзиа ҳананылак, еиҭа 10 шықәса ашьҭахьҟа ҳцаны ҿыцны ҳалагароуп. 10 шықәса ҳагхеит абри ҳнеираны ҳахьаҟаз ахықәкы бзиахь. Убыс иҟоу ауаа рхарала. Убырҭ ҟамлароуп ҳаԥхьаҟа. Дызусҭзаалак дибжьыхра иалагоит. Ҳара ус ауп ҳшыҟоу. Иахьынтәиааҳгаз исыздырӡом, абри мрагыларахьтәи философиак ҳамоуп. Џьара еиҳабырак аазган, чынк зыжәҩа иқәҵан данаарбалак, аду дааит, аду иҳәеит, аду иҟаиҵеит ҳәа абри аду ҳацәажәоит, аду акәӡам, абри ауаа еилыркаароуп. Аԥхьан изысҳәаз убри азыҳәан ауп, амаҵура амаҵ ауроуп иаанаго. Убри ҳара ҳиҳәоит, иахьа Рауль Ҳаџьымба ҳиҳәоит, ҳажәлар рымаҵ улшаны ҳамаҵ уҳәа, убри иаҳҳәоит акәымзар, уара уаҩ бзиоуп азыҳәан ҳамҭа уаҳҭахт ҳәа акәӡам иаҳҳәо. Сара алакә, аԥсуа лакә аҟны иҟоуп убри аҩыза џьаҳанымҟа игоу ацҳа ауп, убра ацҳаҵәра ихуп. Ацҳаҵәра иху ацгәы абри ирбзаны иҵәырҵәыруа иҟанаҵо далбган дкаҳарц. Ала нас, ала нықәланы, ала ирбзоит, иара дҭамҳакәа дырсырц ҳәа убыс ак саҳахьеит. Ҳара убри ацгәы аԥсихологиа ҳхы ҳаршҭыроуп ушьҭа. Аӡәы иаԥхьа, ҳара аӡә зшьапы иқәгылоу, зыжәлар ирылагылоу, ара зыжәлар ирыԥхьагылоу, ирхагылоу иакәымкәа, аиҳабы даҳҭахызар, ҳлабзиабз, ҳабзала абри иҵәырҵәыруа иҟанаҵы, дхышәны дкаҳауа, иқәианы зҳәынҭқарра иахагылаз Пушкин, зегьы ибзианы дыжәдыруа, Вова Занҭариа иҳәалоит еиԥш, Дадон ҳәа иҟаз аҳәынҭқар иакәын, уи дықәиан акәын иҳәынҭқарра напхгара шиҭоз, ҳара иқәиаз, икаҳаз аиҳабы даҳҭахӡам, иӷәӷәаӡа зшьапы иқәгылоу иоуп, убри азыҳәан иҵәырҵәыруа иҟаҵатәӡам иаԥхьа дызлоу амҩа. Сара рыцҳарас иҟалаз, рыцҳарас иҟалаз аҩыза аҽазышәарақәа уажәнатәгьы ирылагахьеит. Ани иашьцылахьоу акәтаӷь фара иашьцылаз алоу заҟәыхза ҳәа шырҳәо еиԥш, уажәнатәгьы иалагахьеит, даҽаӡә даашьҭыхны уажәы дрыманы рҿынархеит ус, уара, сара акы сшәазҵаауеит, абра ажәлар ԥшӡа, ажәлар бзиа итәоу. Шәа шәхы бзиа ижәбозар, шәыжәлар бзиа ижәбозар, шәыԥсадгьыл бзиа ирбозар, шәхы шәҿы иҭыхны, мамзаргьы шәлымҳа иаҳар, шәлымҳа шәыӡәӡәароуп акәымзар, иаархәоит, аԥара рырҭоит ҳәа анырҳәо, акәыкәыҳәа шәықәгылан шәыҳәҳәароуп. Абри иҳанбаҟәышхо, уара, иаархәо, аԥара анырҭилак, аԥара дырхынҳәуеит убырҭ. Ишәдмырбеи ара аԥара, усҟангьы ҳаҳәҳәон, аԥара иаухәоз уи уаҵәы, иахьа уааихәоит, аха уаҵәы уиҭиуеит, избанзар иԥара ирхынҳәыроуп. Абри шаҟа ҳзеилымкааит. Аԥара ашо ирылоуп, уи ҳара ҳзыриааиӡом, урҭ аԥара ршоит ҳәа, уара, ҳажәлар ас са срызхәыцырц сҭахӡам, абарҭ иауҭаху рылоугӡоит, сара усҟан ҳахәмаруашәа иаҳҳәон, уара, уара аԥара шәызҭо ирымышәхма, дара ирҳәо ҟашәымҵан ҳәа сҳәон, аха убригь рымхлакгьы аҭахӡам, аҽыҟьашьра аҭахӡам. Сара исҭахуп аҳәынҭқарра аиҳабгьы, аҳәынҭқарра иаанда иҟоугьы арҭ аҳәынҭқарра иасимволуп, агимнгьы, агербгьы, абираҟгьы реиԥш арҭ аҳәынҭқарра иасимволуп. Арҭ ус, арҭ зегь рыла иԥшӡазароуп. Сара зны-зынла убыс сгәы иаанагоит, абри зегьы-зегьы абри зхы иааҭашәо зегьы-зегьы апрезидентра иашьцылоит, уара, абарҭ рыжәлар ишԥарызхәыцуеи? Рхы шԥарбо, иарбан саркьоу изныԥшыло ҳәагьы сгәы иаанагоит. Уара, саргьы, иаҳҳәап, убра иҟоу, иқәгылақәаз ԥыҭҩык раасҭа сеицәангьы сыҟамзар ҟалап, саргьы ҭоурыхк сымоуп, аха уара, сыԥшра азыҳәан мацара схы ықәсыргылаӡом, сыжәлар ҳаҭыр рықәсҵон, лыхьтәааны, уи са схәмарны исҳәаӡом. Уара уԥшрагьы ухшыҩгьы сара Владислав Арӡынба данааиз иԥшрагьы, ихшыҩгьы, игәаӷьрагьы зегь рыла са саасҭа деиҳауп, зегь рыла са саасҭа деиӷьуп ҳәа сгәы сырҭынчын, убысҟан ажәеинраалақәа рыҩра салагеит дырҿыцны. Убригьы ужәлар, зыжәлар зҭахым, зыжәлар ҳаҭыр рықәзымҵо иоуп, аанда лаҟәуп ҳәа ихыҩрны, иахьа убрахь иҭаларц зҭаху зегьы-зегьы. Нас ма иахьӡыз уи знык исҳәахьеит, еиҭасҳәахуеит, аха уара Москва сара 15 шықәса сынхон. Москва Курский вокзал ааигәарагьы ауаҭах ахьыҟоугьы саҳахьеит, издыруеит. Убра инаганы уара уоуп ара Аԥсны еиҳабхо ҳәа зырҳәо зегьы-зегьы ари ааны ҳара Москва ҳарҭахуп ҳәа ҳпрезидентцәа ҳаиҳабханы. Зегьы-зегьы излахәмаруа, зегьы абра иахьа афорум иалоу шәыдагьы ыҟоуп. Зегьы-зегьы излахәмаруа шәара шәоуп, ҳара ҳауп, ҳажәлар роуп. Уи ҳара ихәмарганы, ари ишԥыкәу, уара даҽаӡә ус иҳәоит, сара схы ԥысшәарц сҭахуп ҳәа, уара ухы ԥушәарц уҭахызар, адгьыл бжьахақәа ыҟоуп, џьара акаԥар умазар, иаах, убра уцаны ухы ԥушәарц уҭахуп. Ҳашәымҵуан убри. Сара ус еиԥш дшыҟоу агәра згоит, шәаргьы иаҳгоит, шәаргьы саргьы раамгьы Џьумка иԥа Ҳаџьымба ихдырра шыҳараку. Зыжәлар рԥеиԥш зыԥсадгьыл интересқәа рыда хәыцырҭа змам. Арӡынба дгәаҭан даԥсоуп ҳәа зыхьӡ иҳәаз, ҳа иҳмаҳазаргьы нас, иара ихьӡ иҳәеит. Иахьа иаауҳәаз, иахьа иаауҳәоз уаҵәы думҭир шамуа дырны, зуаажәлар ираҭәам, раҭәазымшьаша. Сара абра иахьа ишәзаазгарц сҭахын, усҟангьы аӡәгьы ҳмаҳаӡеит, саҭашәымҵан, Лыхны ашҭаҿы дҩықәгылан ԥыхьатәи алхрақәа раан, Лыхныхаа ихырханы иҟаиҵаз аҭоуба атекст ааганы абра сшәзаԥхьарц сҭахын, аха нас схәыцын, иаҭахымзар ҟалап, уи иара иҭахызар, иаҭахызар иара иҟаиҵоит. Уи иҳәахьеит, иҟаиҵахьеит, аҭоубагьы иухьеит. Абри идыркьаҿыз, зыбжагдырхаз абри аҭоубагьы убригь шьақәыргыланы, зегь рыла уи қәгәыӷыртә еиԥш иҟоу уаҩуп. Сара агәра ганы сыҟоуп. Сыда ҳдаҟаӡам исҳәо ада даҽак ҟалом ҳәа дықәгыларан дшыҟам. Сыда ҳдаҟаӡам ҳәа дықәгылара ҟалаӡом. Икәша-мыкәша еизиго ауаа уалаҭахыла акәымкәа. Сада сҭахуп, бзиа сзиҳәеит ҳәа акәымкәа, даҽакала аҟаҵара шилшо иаҳбахьеит, агәра ҳгоит, убри ҟаиҵон. Иара даҽакы, ԥыхьатәи алхрақәа раан Рауль ус иҳәон, нас лафкгьы умҳәар ауӡом. Сара сқәыԥшуп. Сара қәыԥш, егьырҭ аҭаҳмадцәа шәысҭахӡам, сара аҿарацәа роуп исҭаху ҳәа ус иҳәон. Уажәы сыԥшын, аҿарацәа уара уҭаҳмада баба наҟ унаскьеи, ҳара аҿар ҳааит ҳәагьы рҳәо иалагеит. Убри ақәыԥшра ус иҟоуп, абри даара ибзиоуп иара, аха гра бааԥсык амоуп, гра бааԥсык амоуп, ииасуеит иара. Ара акызаҵәык иҭаху ақәыԥшра иамоу амч алшареи ахҿыҩеи, аԥышәа, аиҳабацәа ирымоу аԥышәеи абас еилаӡҩаны иалызхуа уаҩуп иаҳҭаху, убри илшоит Рауль Ҳаџьымба. Дарӷьажәҩаны дивагылоуп Виталик Габдиа, убригь ашаҳаҭра ауеит, уи ус ишыҟало азыҳәан абзиара шәзыҟалааит. Аделегатцәа, ара иқәгылаз раасҭа, аораторцәа, урҭ рашьҭахь ацәажәара даараӡа иуадаҩуп, аха жәак-ҩажәак сымҳәар ҟалаӡом, избан уҳәозар, ҳара ҳазҭагылоу аетап аҿы даара ҭоурыхла аҵакы ду змоу усуп. Иахьатәи аизара убас иҟәанданы, убас ауаҩы игәы иаахәаратәы имҩаԥасуеит, иара ақәгыларагьы даара сазыҟаҵам, аха ҩажәак сҳәар сҭахуп ҳәа абра сааит, аделегатцәа шәхаҵкы. Уважаемые делегаты съезда, настолько непринуждённая обстановка, что даже захотелось на 2-3 минуты выступить перед этим большим форумом, перед этим съездом. Как вы знаете, выборы президента — это исторически важное событие. Это тот этап, где меняются в корне социально-экономические, политические этапы жизни. Я уверен, тех людей, которые мы сегодня делегируем в президенты, это настоящие люди, которые полностью отслужат своему народу. В этом уверены, наверное, каждый из нас. Дорогие делегаты съезда, честно говоря, я не всезнающий, я не являюсь Адольфом Мессингом. Я всего-навсего Рудольф, но я уверен, что эти люди уже управляют государством. Рауль Джумкович и Виталий Габния. В этом есть большая уверенность. Удачи вам в служении своему любимому народу. Спасибо за это. Уважаемые делегаты, таким образом, политсовет выдвинул, вы здесь обсудили кандидатуры на высшие государственные посты, на должность президента Республики Абхазия кандидатуру Рауля Джумковича Хаджимба и на должность вице-президента Республики Абхазия кандидатуру Виталия Викторовича Габния. Для утверждения этих кандидатур ставлю на голосование. Кто за, прошу проголосовать. Так, легче посчитать потом, кто против и кто воздержался. Кто против? Таковых нет. Кто воздержался? И таковых нет. Ну, уважаемый председатель счетной комиссии, ваша задача облегчена, принято единогласно. Всех поздравляю, всех вас, уважаемые большой съезде. Слово предоставляется Виталию Габне, кандидату в вице-президента. Благодарю, друзья, за доверие. Особенно спасибо за то, что мы дожили до тех времён, которые, я думал, уже никогда не наступят, до временных перемен, в которых мы уже стоим сейчас. Спасибо вам за это. В рамках отведённого лимита по времени, из того, что здесь не было сказано, я позволю себе пройти по двум аспектам. Это по нашим с Россией взаимоотношениям и касательно нашего многонационального полиэтнического мира. В качестве вступления начну с того, что кризис, приведший к сходу, был спровоцирован внутриполитическими причинами, развивался по внутриабхазским канонам и разрешился за счёт ответственности всех участников политического процесса и зрелости абхазского общества в целом. Тем не менее, экс-президент, будучи ещё на российской военной базе, развернул жёсткую антироссийскую пропаганду, подхваченную своими сторонниками, разыгрывая патриотическую карту. Играя на страхах поглощения Россией суверенитета Абхазии, жертвой которой якобы он стал. В отношении нашего единственного стратегического партнёра была развёрнута вредоносная истерия, основанная на слухах, ссылаясь на мифические договора и подписи, ведущие к сдаче суверенитета. Замечу, что истерия была столь масштабной и затяжной, что любые разговоры интеграционного характера изначально принимались в штыки. Так на том нас всех затюкали, что мы действительно попритихли, дабы не развивать эти фобии. Теперь, ближе к выборам, всё те же оппоненты развернули пластинку на 180 градусов и наперегонки, пропагандируя интеграционные процессы, выдавая заявление за заявлением в новостных рассылках, один дружелюбнее другого. По мне, лучшая защита суверенитета и интересов страны — это чувство гражданской ответственности. Ну да ладно, слава богу, что время истерии прошло, а значит, пришло время собирать камни реальной проверки, ревизии абхазо-российских отношений. Между нашими странами существует договор о дружбе и взаимопомощи с 2008 года, включающий в себя порядка 80 соглашений. На проверку многие из пунктов так и не работают, не прописаны, не наполнены содержанием и больше похожи на декларацию о намерениях. В свете новых угроз, вступления Грузии в ассоциированные отношения с Евразийским союзом, поддерживающих интеграционные процессы Грузии в рамках старых границ, то есть нас с вами, в свете участия Грузии в Атлантическом альянсе нам необходим новый внятный договор с Российской Федерацией, который систематизировал бы имеющиеся форматы двухстороннего сотрудничества, выводя содержательную часть на качественный новый уровень. В первую очередь в области обороны и безопасности, формирования общесоциального экономического пространства. Нам необходимы новые правовые формы, закрепляющие форматы стратегического партнерства, ни в коей мере не угрожающие суверенитету Республики Абхазия. Наоборот, способствующие укреплению абхазской государственности, так как только эффективное, состоявшееся государство может считаться истинным и суверенным, независимым и суверенным, с реальной экономикой и никак иначе. Необходимо предложить инвесторам четкие, прозрачные, комфортные правила игры, несущие в себе мультипликативный эффект, способствуя развитию сопутствующих отраслей и производств, оживлению экономической активности в целом. Если говорить простым языком, Абхазия важна для России как внятный союзник, без шарахания из стороны в сторону. Только будучи понятными, мы можем использовать окно возможностей как инструмент для самостоятельного развития и модернизации, и модернизационного рывка. Другой возможности у нас попросту нет. В то время Абхазия важна для России как успешный показательный проект для стран, находящихся в едином цивилизационном пространстве с Россией, что означает, Россия не в меньшей степени заинтересована в успехе абхазской государственности. Я убежден, что нам нужен новый договор с Россией не когда-то абстрактно или выборов ради, а здесь и сейчас, исходя из возрастающих угроз быстро меняющегося мира, основанного на интересах. Мы должны научиться использовать риски во благо складывающейся тревожной международной ситуации, в глобальных и региональных трендах, использовав окно возможностей, стремиться к участию в процессах евразийской интеграции как суверенного государства. Москва, Минск, Астана, Бишкек — вот поле для внешнеполитической деятельности МИДа Республики Абхазия с учетом перспективы, где под лежачий камень вода не течет. Теперь, что касается политического мира в Абхазии. На сегодняшний день в результате недальновидной политики предыдущего руководства было внесено значительное напряжение в отношении Мингрел, в желание задействовать гальцев в качестве инструментария для решения своих сугубо конъюнктурных задач. Необходимо кардинальное изменение самого подхода. На первом этапе деполитизировав процессы, несущие напряженность. Во-вторых, проработки программ вовлечения, наведения порядка, устранения коррупции с поднятием социальных выплат и пособий, принятие закона о виде на жительство, дав возможность гальцам самим выбирать формат взаимоотношений с государством по степени их вовлечения, исходя из интересов в содержательной части, и только в рамках законов Республики Абхазия. Примечательно, что наши политические оппоненты в желании использовать гальцев в качестве электорального задела переводили вопросы незаконно выданных паспортов в Гагринский район, проецируя на граждан Абхазии армянской национальности, вызывая тем самым наше возмущение. Разница между правовым вопросом и политико-правовым существенна, не говоря уже о масштабности сравнительного анализа. Но в главном возмущение состояло в том, что последнее звучало предельно недружелюбно в отношении граждан Абхазии армянской национальности, в отношении тех, кто вместе с нами отстояли нашу независимость, тем самым внося этническую, межнациональную напряженность, которая непозволительна. Теперь все те же политические оппоненты в рамках предвыборной агитации развернули пластинку на все те же 180 градусов, говоря о том, что это мы националисты. Сегодня расправились с мингрелами, завтра возьмутся за вас, полагая, что чем наглее ложь, тем более привлекательная, в надежде, что что-нибудь да осядет. Что касается граждан Абхазии армянской национальности, то пора перейти от страшилок на том собирает дивиденды к созиданию. Времена наступили иные, времена перемен, если кто не заметил. Необходимо говорить о полном отсутствии представительского участия в высших органах власти лиц армянской национальности при столь значительной диаспоре. Говорит о выборности глав районов, совхозов, председателей советов, о полноценном участии из диаспоры в становлении нашей республики, будучи неотъемлемой её частью, как и граждан русской национальности. И в завершение. В завершение о всём о том же, о наболевшем, о ЦИКе. За последнее время мы немало уделили времени данной проблематике и выяснили для себя, друзья, следующее, что действительно в самом ЦИКе дела обставлены таким образом, что никакой ответственности этот государственный инструментарий ответственности никакой не несёт. Основная работа вынесена на периферию, участковые комиссии на местах, на председателя участковых комиссий, где выборный процесс обставлен таким образом, что за 2 недели ЦИК посылает списки участковым комиссиям, и те за 2 недели должны их обработать. То есть внести в новые данные лиц совершеннолетних, получивших за текущие 5 лет паспорта, и с выбытием лиц из числа умерших, да. Вот на проверку, не могу себе позволить раскрывать источники, на проверку двух таких округов оказалось, что порядка 1/3 от общего числа избирателей — это мёртвые души, которые придут, проголосуют, поставят штамп, а у наблюдателей от кандидатов нет возможности, друзья, как-то сверить человека с паспортными данными, потому что есть только возможность наблюдать со стороны. Так вот, один из участников собрания ЦИКа, в частности Хаджират Хвацкая, поставил этот вопрос, что нам нужно не за 2 недели, а за 2 месяца вынести этот вопрос в участковой комиссии, дабы было время привести их в порядок. На что председатель ЦИКа ответил: «Вы нам хотите сорвать выборы, они не справятся за это время». То есть вопрос стоит таким образом, что за 2 недели мы можем, оказывается, справиться, а за 2 месяца никак не уложимся. Вот я не готов идти на заклание, на такие выборы, понимая тот механизм, который заложен и отработан в течение 10 лет в данной кампании. Поэтому, пользуясь случаем, обращаюсь в парламент, высшее законодательное собрание. Пересмотрите сроки подачи списков от ЦИКа участковым комиссиям, дабы была возможность за это время их привести в порядок. Поскольку нам нужно со своей сделать всё для того, чтобы была возможность признать эти выборы проигравшей стороной. Это не нужно объяснять, насколько, друзья, это важно. Спасибо. Представляется кандидатом в президенты Республики Абхазия Хаджимба Рауль. Абзиара шәықәзааит, ҳауаажәлар. Абыржәы ааигәоуп абраҟа аруаа реизара ду аҟны абра ҳанеицәажәоз. Аха аамҭа иахьа иҳамоу иналагӡан абас ҳаиқәымшәар ада ԥсыхәа амамкәан иҟалеит. Араҟагьы данықәгылаз иҳәон, шықәсқәак раԥхьа алхрақәа рҟны сара схы нықәсыргылоз, зегьы среиҵбын. Ԥшьынтәуп абарҭ алхрақәа рахь амҩа сықәлоижьҭеи. Аха сгәы ақәымҵәакәа абранӡа сааит. Абраҟа ианырҳәоз, ианықәгылозгьы ирҳәоз акакәын. Иахьа уажәраанӡа аҳаџьым дааиуеит, ииҭаху абарҭ аҭыԥқәа рҿы дазынаӡар, илшар иҟалозеишь ҳәа иазҵаауеит, ҭоубақәа шьҭеиҵо дшымцо ҳәа. Ҭоуба ҳәа ишьҭасҵо акы заҵәык ауп. Аҭыԥқәа хьаас ишсымамыз, иахьагьы хьаас исымаӡам. Исҭаху акы заҵәык ауп, ҳауаажәлар ҳҳәынҭқарра реиқәырхара, иҳалшозар, еицҳалшароуп. Ҳауаажәлари ҳареи еилых ҟамҵакәан. Агьырахь, 46 шықәса ракәын исхыҵуаз раԥхьаӡа саналагоз. Иахьа 56 шықәса схыҵуеит. 10 шықәса маҷӡам, аха имаҷымхаӡеит сыбзиабара сыжәлар рахь, сҳәынҭқаррахь. Агьырахьгьы сыгәра ганы, сҩызеи сареи иахьа амҩа ҳазқәышәҵо, иашарыла алхрақәа ҟалар, ҳзиааир, агәра шәсыргоит, ҳхы ҳшамеигӡо, ҳаԥсы ҳшамеигӡо, иашарыла ҳшшәыцныҟәо. Ҭабуп. Еиҭах исҳәарц исҭаху ҩажәак. Аҵыхәтәантәи ахадарахьы инеиуаз, иахьа иҟам апрезидент даналырх ашьҭахь аҭоуба рыԥсахны. Иахьа зҵаара иқәҳаргылеит апарламент аҿы, абри аҭоуба ирхынҳәызар ашьҭахь ишыҟаз ахь. Владислав Арӡынбеи Багаԥшь Сергеи аҭоуба ишьҭарҵаз еиԥш, убыс иахьа инеиуа дызусҭазаалакгьы ижәлар рҿы абри аҭоуба шьҭеиҵарц азы. Дорогие делегаты и гости съезда Форума народного единства Абхазии, нашей партией был проделан большой и сложный путь, на котором мы, несмотря на препятствия, последовательно боролись за права нашего народа. Нам многое удалось добиться, в этом заслуги наших граждан, проявивших мужество, искреннюю преданность интересам Абхазии, бескорыстие и твёрдость убеждений. Я хочу подчеркнуть, что мы не ставили задачи прихода во власть в ходе событий 2014 года. Для этого нам нужно заручиться поддержкой народа на выборах. Именно поэтому мы сделали всё от нас зависящее для сохранения ситуации в правовом поле и создания условий для работы легитимной власти. Мы пока являемся оппозиционной партией, и вся система власти остаётся прежней. Так что все заявления о том, что оппозицией был совершён захват власти, лишены всяких оснований. Это очередной приём пропагандистской кампании, направленный на углубление раскола общества, которым всегда пользовался Анкваб. Разделение народа было условием политического выживания и бесконтрольности правления предыдущего руководства. Это не наш путь. Мы понимаем, что ответственная власть должна объединить народ. Без этого наше государство не имеет перспективы, потому что мы не сможем осуществить намеченные преобразования. Поэтому во главу угла нашей работы на этот период и в случае прихода к власти мы хотим заложить принцип коалиционности, то есть привлечение к государственному строительству всех профессиональных сил общества, вне зависимости от политических пристрастий. Другим нашим принципом является подключение к реальному управлению страной наших граждан армянской, русской и других национальностей. В последнее время постоянно приходится слышать пропагандистский тезис о том, что общество устало от Хаджимбы и других оппозиционных лидеров. Мы понимаем, от кого проистекают такие разговоры. Их инициаторами являются люди, которым мы действительно надоели, потому что мы мешали беспрепятственно грабить страну, раздавать незаконно паспорта, высвечивали другие острые проблемы общества. Но мы не надеемся на поддержку этих людей. Они не разделяют и никогда не будут разделять наших идей. У них совершенно иные задачи: оставить всё как есть и ловить рыбу в мутной воде. Мы надеемся на поддержку подавляющего большинства наших граждан, которые хотят стабильности, правопорядка, решения социальных вопросов, создания новых рабочих мест и достойного заработка. Именно они сказали «нет» застойному правлению Анкваба, душившему всякую инициативу и тормозившему развитие экономики. Именно они пришли на многотысячный сход и выразили свою волю. Более 25 тысяч граждан поставили свою подпись под меморандумом, который теперь стал самым народным наказом. И мы обязательно его должны будем выполнить. Выдвижение в качестве кандидата в президенты я и мои товарищи считаем очень большой ответственностью. И в этом нет никакого кокетства, потому что следующему руководству страны не позавидуешь. Мы знаем, какой груз проблем накопился за последние годы. Фактически государство находится на грани банкротства. Миллиарды рублей розданы в качестве ничем не подкреплённых кредитов. Свыше 2 миллиардов рублей составляет внешний долг. В стране практически отсутствует реальная экономика, нет работы, разорено село, наркомания и дорожные преступления выкашивают нашу молодёжь. Абхазские пенсии составляют 500 рублей. Преступность и беспредел стали нашей повседневной реальностью. Поэтому должность президента Абхазии — это не приз и возможность царствовать в своё удовольствие, а тяжёлый труд. Каждому, кто придёт во власть, нужна поддержка народа, чтобы выполнить главную задачу — поставить страну на прочный путь развития. После этого можно уйти с чувством выполненного долга, без претензий на какие-либо материальные блага и популярность. Мы привыкли работать честно, никогда не обманывали народ, не позволяли себе кого-либо подкупать. Нам нужна вера, поддержка и сотрудничество. Мы хотим доказать нашим гражданам, что, отдав голос нам, они смогут потребовать ответа за нашу работу, что их не забудут на следующий день после выборов. Прозрачность и подконтрольность власти народу — это одна из причин, диктующая необходимость политической реформы. Часто приходится слышать расхожую фразу, что власть должна служить народу, а не народ власти. В эти слова в Абхазии давно никто не верит, потому что людей всё время обманывают. Мы знаем и обязательно внедрим технологию управления, реализацию которой сломает командно-административную систему и превратит чиновничью службу в сервис для населения и не более. В мире давно отработаны правовые и технологические средства достижения этих целей, и они близки менталитету нашего народа, который не привык к раболепству перед властью и умеет ставить на место чиновников, оторвавшихся от реальности и не уважающих собственный народ. Время обивания порогов чиновников проходит. В результате реформы каждый человек получит рычаг контроля над властью. Это и есть гражданское общество, это и есть ответственность за свою судьбу. Власть больше не сможет злоупотреблять своим положением и использовать полномочия для личного обогащения. В экономике на первом этапе необходимо принять меры финансовой дисциплины и контроля, которые позволят вывести значительную часть экономики из тени и повысить доходы бюджета. Нами будут сняты бюрократические преграды и оказана поддержка развитию малого и среднего бизнеса. Мы не допустим, чтобы наша страна принадлежала кучке олигархов, на которых бы работали все остальные, включая органы власти. Страна должна принадлежать народу, то есть широкому классу собственников. Это основа благополучия, процветания и свободы Абхазии. Будут приняты законодательные и правоохранительные меры для притока и защиты инвестиций, чтобы инвесторы не зависели от доброй воли чиновников, чтобы их не грабили и не кидали, чтобы не лезли к ним в долю, как это имеет место сейчас. Основными направлениями экономики для нас являются туризм, сельское хозяйство, коммуникации и энергетика. Здесь у нас существуют большие потенциалы для роста и расширения экономической активности. В сфере туризма мы должны постепенно уйти от сезонности, развивая новые направления и виды отдыха и реабилитации, и создать туристическую инфраструктуру в восточных районах Абхазии. В сельском хозяйстве необходимо перейти от натуральных форм к товарному производству продукции. Вырастить ту или иную культуру не самое главное. Это не может обеспечить высокую рентабельность. Главное — обеспечить хранение, переработку и рынки реализации продукции. Участвовать в агропромышленных проектах готовы многие инвесторы. Наши крестьяне должны стать их полноправными участниками. Для этого очень удобной формой организации хозяйства является кооперация. Она привычна для наших крестьян и позволит получить быструю отдачу со своих участков. Для нас сельское хозяйство не просто экономическая задача, а способ сохранения нашего народа, его традиций, языка, возможно, демографического роста. Автоматизация производства и внедрение информационных технологий являются принципом строительства реального сектора экономики. Они потребуют многих рабочих рук и современных профессиональных навыков. С их помощью мы сможем достаточно быстро создать новые рабочие места и обеспечить высокий заработок. Развитие экономики создаст условия для модернизации систем здравоохранения, образования и другой социальной инфраструктуры. Всё должно быть подчинено интересам нашего народа, который заслужил право на достойную жизнь. Транспортные коммуникации являются ещё одним перспективным направлением. Уже давно существуют возможности для возобновления регулярного пассажирского авиасообщения из Сухумского аэропорта, но они искусственно сдерживались представителями власти. Полагаю, что делалось это для того, чтобы заложить свой интерес в проект, а инвестор не готов идти на дополнительные риски и издержки, подключая к проекту чиновников, которые ничего не могут в него вложить и хотят только нажиться. Мы снимем эти преграды. Открытие аэропорта выведет на совершенно иной уровень наши коммуникативные возможности, откроет новые перспективы для внешнеэкономического сотрудничества, притока туристов, развития экономической активности в восточных регионах страны. Другим направлением является создание современного порта в Очамчире, к которому существует серьёзный интерес. Поэтапно можно будет подойти к решению вопроса о строительстве Транскавказской магистрали через Кодорское ущелье. Для реализации этого проекта мы должны обеспечить условия государственного контроля, соблюдение жёстких экологических норм, надёжной защиты правопорядка. В целом развитие транспортной инфраструктуры должно быть подчинено единой программе, к реализации которой должны быть подключены регионы и представители бизнеса России. Сложность задач, стоящих перед Абхазией, заключается в том, что их нужно решать комплексно. Точечный подход не может дать нужного эффекта. Нельзя бояться реформ. Они необходимы, как лекарство от тяжёлой болезни. Мы больше не можем загонять проблемы внутрь, не обращать на них внимания, объясняя это невозможностью их решения и неготовностью народа. На самом деле, народ на самом деле не готов жить по-прежнему. У него достаточно таланта, мужества и сил, чтобы изменить свою судьбу к лучшему и построить благополучное, справедливое государство. Мы обязаны поддержать это стремление, не считаясь личными рисками и интересами. В заключение хочу вновь подчеркнуть, что нам предстоит в ближайшее время проделать большую политическую работу, но в ходе неё мы не должны противопоставлять людей друг другу. Нужен постоянный диалог с другими политическими и общественными силами. Нам не нужен новый раскол. Нам нужна совместная работа на благо Абхазии. И последнее, то, что я хотел бы заметить здесь для всех. Здесь много говорилось и ранее о том, что закладываются сады, закладываются разные, как говорится, участки на территориях, которые будут потом когда-то отданы нашим крестьянам. Это будет сделано. Независимо, это кому-то понравилось или не будет нравиться. Что касается тех лиц, здесь меня просили это озвучить, вот, части, касающиеся вот гражданства Российской Федерации, для многой категории наших людей оно оказалось недоступным. Особенно в части, касающейся лиц армянской национальности. Мы обращаемся и к российскому руководству, дабы принять это решение, потому что эти люди не в меньшей степени заслуживают равного отношения, как и ко всем остальным гражданам Абхазии. Так что никому не стоит меня принимать антиармянским, как говорится, человеком. Это не говорит о каких-то моих отношениях. Я, наоборот, готов работать со всеми и выстраивать отношения с людьми разных национальностей. И последнее. Здесь ко мне пришла записка, где просят меня ещё раз, в течение 10 лет я это слышу. И каждый раз, по-моему, я плохо объясняю, связан ли я с какими-то кланами в Абхазии. И не могут ли они оказывать на меня давление. На меня может только оказывать давление мой народ. Никаких кланов я не признаю и не признавал. Вот что я могу вам ответить. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп идуӡӡан зегьы. Иаҭах ҳауаажәлар шәҿаԥхьа агәра шәсыргоит. Ҳажәлар иахьа ҳагәра ганы аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь ҳнаргар, ҳазнеир, иҳалшо ҳхы ҳԥсы ҳшамеигӡо. Алхрақәа рахь зхы зырхаз иашарыла ихы мҩаԥигароуп иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь. Иара алхрақәа апроцесс аҟынгьы уаҩҵас зегьы мҩаԥгахар, сгәы иаанагоит, ҩныҵҟатәи абри ҳаилыхарақәа рылҵшәақәа даҽакала ишыҟало, ишмаҷхо. Ҳауаажәлар ирыхәҭоуп ҭынч аԥсҭазаара, ирыхәҭоуп еиӷьу аԥсҭазаара. Агәра шәҳаргоит убри аԥсҭазаара амҩа ҳшықәло. Иҭабуп идуӡӡан.